Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuihni August thla ni 8 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nakin in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. A hmaisabik ah zarhkhat sungah Ṭiau ih ralhrang sakhan zan thum sung drone in bomb an thlak thu. Myanmar le India ramri Falam peng Rihkhawdar a hmanhnit veng tlangpar ih ralhrang sakhan cu mipi kilhimtu pawl in zan thum sung drone in bomb an thlak tiah theih a si. August thla ni 2 ihsin ni 4 tiang zantin ralhrang sakhan ah bomb an thlak ih August thla ni 6 zan nazi 12 ihsin zinglam nazi 5 tiang bomb voi 10 hnak ih tam bomb puak awn an theih thu tualsungmi pawl in an sim. Zan thum zanvar bomb puak kan thei. Ralhrang pawl ih meithal kapmi khal kan thei. August thla ni 6 zan khalah khuavang tiang bomb puak awn theih ding a um. Cuih zan cu ralhrang pawl meithal kap awn kan thei lo. Ralhrang pawl an sakhan sungah an um paih nawn lo ih sakhan kiang inn ah an relh khal a si thei. Zing ahcun Ṭiau tlangpar ih an sakhan ihsin Rih sakhan lamah ralhrang 15 hrawng ke in an feh tiah tualsungmi pakhat in a sim. Ṭiau tlangpar ah ralhrang pawl in sakhan an tuahnak a rei hrih lo. Cutawk ihsin khatlam khatlam a hmuh thluh thei ih sakhan remzet a si ruangah mipi kilhimtu pawl hrangah ngai thupi tlak a si tiah tualsungmi pakhat ih simmi ihsin theih a si. Palewa peng ah ralhrang pawl in lawng fehnak an kham thluh ruangah thil man a kai thu. Chin ramkulh Palewa peng ah ralhrang le AA an kah awknak ihsin ralhrang pawl in Ceuṭaw le Palewa ih lawng fehnak cu August thla ni 1 ihsin an kham ruangah thil man a let in a kai tiah Palewa khuasungmi pakhat in a sim. Ceuṭaw Palewa ah lawng feh an kham ruangah zarhkhat ah voikhat lawng thilri kuat awknak cet lawng an feh. Ralhrang neimi lawng khal a suak lo ruangah datsi le zinan hman ding a um lo. A dang thilri khal a let thum zik hrawng tiang a kai tiah theih a si. Palewa ihsin Ceuṭaw peng lawngah a hleice in thilri an la. Lamzin an kham thluh ruangah harsatnak tampi a thleng. Cet hmanmi datsi le zinan zianghman hman ding a um nawn lo. Ei in khal a let hnih ihsin a let thum zik tiang a kai tiah tualsungmi pakhat in a sim. Palewa peng ah August thla thawk ihsin ralhrang le AA an kap aw ih ralhrang 289 battalion khal in hmunkip ah ralthuam tum an kap. Ralhrang thazaang an tamter rero tiah khuasungmi pakhat ih simmi ihsin theih a si. Ceuṭaw le Palewa ah lawng fehnak an kham ruangah Palewa tualsungmi hrangah hardamnak, ei in le zatlang nun tiangin an harsa. Palewa cu cozah hnaṭuan pawl umtamnak khuapi pakhat a si ruangah sumpai lakluhmi hnakin thil man nasa zetin a khung tiah Palewa tualsungmi pakhat in a sim. Palewa peng ah August thla ni 2 ah ralhrang pawl in lawng an kah ruangah tlawngta mi pahnih an thi ih tlawngta dang mi pathum in hriam an tuar. Atufang Palewa peng sungah ralhrang le AA boruak a sosang ih kap aw thei ringring an si thu theih a si. Yangon ramṭhen thunun thei dingin ralhrang pawl kan do ding tiin mipi kilhimtu pawl in an sim thu thannak kan nei ding. Yangon ramṭhen la thei dingin lamzin phun thum in ralhrang pawl kan do ding tiin Yangon ramṭhen mipi ralkap pawl in August thla ni 7 ah Zoom in a veikhatnak thuthangca simfiangnak an tuahmi ah Yangon ramṭhen mipi ralkap ih thusim theinak ṭuanvo neitu in a sim. Yangon ramṭhen thunun thei dingin kan zuam ding. Cumi hrangah ralrel dan kan nei ih phun thum in ralhrang pawl kan do ding. Pakhatnak ah hninsi hlaing in a thupthiar in an cangvai ding ih ralhrang pawl umnak le thuṭhennak zung pawl ah bom an puah ding. Pahnihnak in tinghet hlaing cu hninsi hlaing hnakin an cangvaih dan a na deuh ding ih kah awknak khalah an tel ding. A netabik Naga hlaing cun Yangon ramṭhen an lak thei tiang an do ding. Ramhri miphun hriamhrei kai pawl thawn ṭangtlang in Yangon ramṭhen an thunun thei tiang ralhrang pawl an kap ding, tiah a sim. Yangon ramṭhen mipi ralkap pawl in ramhri miphun hriamhrei kai EAO pawlkom pahnih thawn pehtlaih awknak ṭha an nei. Cui EAO pahnih cu Myanmar ram sungih thazaang a cak zetmi EAO pawl an tel, tiah theih a si. Atu fangah Hninsi hlaing pawl lawng an cangvai lai. A rei hlanah Tenghet hlaing an cangvai cing ding, tiah Yangon ramṭhen mipi ralkap ih theihternak ṭuanvo neitu in a sim. Yangon ramṭhen mipi ralkap Yangon Ṭaing Pyithu Tamaha hi 2022 April thla ah dothlengnak tuah pawlkom 16 burkhawm aw an si ih Justice Lady Mission timi in July thla ni 27 ihsin an mission an thok rero zo. Ralhrang lamṭang le thuṭhennak zung pawl ah bom puah rerotu an si thu khal a sim bet. A netabik ah Sagaing ramṭhen ah zarhkhat sungah ralhrang pawl in inn 500 hrawng an urkang ih tualsungmi 500 luan sahimnak hawl in an tlan thu kan run than ding. Sagaing ramṭhen ah ralhrang pawl in leilam le tlunlam ihsin operation an tuah ih August thla zarhkhat sungah khuahra hnak ih mal lo inn 500 hrawng an urkang, tualsungmi 5000 hnak ih tam in sahimnak hawl in an tlan, tiah theih a si. Depayin peng ah Kaingkan, Shawpyu, Phayathueh, Inpin, Yatin, Nagabu, Majiuk, Indan, Ayaraw peng ah Kaungtit, Minyuaci, Hintayua, Okshinci, Shaukha, Baungca, Aungta, Kalay peng ah Tayakung le Yazagyo khua pawl ih khuasungmi pawl cu ral an tlan hai. Atu fangah ei in an harsa, tiah raltlan bawmtu pawl in an sim. August thla ni 1 ah Myimu peng Lepancing khua cu ralhrang tam zetin helicopter in an kap ih inn 15 a kang. August thla ni 4 ihsin ni 6 tiang ralhrang zanriak pawl in Ayaraw peng Minyuaci khalah inn 250 hrawng an urkang ih a tlansuak thei lomi kum 80 hrawngmi Dawshin cu a kang that a si. Depayin peng khalah August thla ni 6 ah Kaingkan khua cu inn 180 hrawng a kang ih Kaingkan khua tikawng kiangah nunau pakhat telin ruak li an hmu. Ziang khua an si ti nemhnget theih a si lo, tiah tualsungmi pawl in an sim thu RFA in a tarlang a si. Ayaraw peng ih Minyuaci khua ah Phayathueh ihsin a fehmi ralhrang pawl in ralthuam tum an kap ih inn an ur thu Minyuaci khuasungmi pakhat in a sim. August thla ni 7 ah bom an kammi pawl le inn an urkangmi cu mipi kilhimtu pawl in an thianfai. Inn kang tuartu pawl cu phungki tlawng ah an ret, tiah RFA in a tarlang. Khuasung an lut tinten tharum hmangin inn an ur ruangah dothlengnak a cak sinsin, ralhrang huatnak a luar, tiah inn an urkangsakmi mi pakhat in a sim. Ralhrang pawl cangvai dan cu milai lungput khal nei lo an si. Mipi nekrawknak cu anmah huatnak tamtertu a si ih an do sinsin ding. Inn khal an nei lo. Tharum hmannak ruangah anmah an do deuhdeuh ding. Helicopter thawn mi an kap cu miburpi thahnak a si, tiah Depayin mipi kilhimtu sungtel pakhat in a sim thu RFA in a tarlang. Depayin peng sungih ralhrang mi 100 hrawng operation a tuahtu Phangphin hrambun Khalaya 367 Battalion cu August thla ni 7 ah Ayaraw peng sungah an lut, tiah tualsungmi pawl in an sim. Data for Myanmar in June thla ni 7 ih a tarlangmi vek a si le ralhrang pawl in thuneihnak an lak ihsin May thla ni 31 tiang Myanmar ram pumpi ah inn 18,886 an urkang ih Sagaing ramṭhen sungah inn 13,830 an urkang, tiah a tarlang a si. Tuni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.